My name is Misheck Mbokota. I'm a gynecologist from South Africa in Pretoria. I needed formal training in a structured manner that deals with aesthetic gynecology. And because I'm in South Africa and bulk of our training is European based, I found it easier to go with ESAC. I think the techniques for doing vaginal tightening with perineal repair, we've been doing it differently in the past, and the techniques that I've learned here will make it very easier for me because we do have a lot of those cases back home. Basically already started putting up offices, setting up procedure rooms. Hlangana kambe ka siku ra namuntlha ku ri ti 4 ta February 2021. The problem hi leyi hi ku the minute ho sungula ku relax, remember the virus is still here. A yi siya kun'wana. Ku ngo va ku hunguteke the number of people lava va va ku infected every day. The third wave loko ya ta yi ta va more devastating than the second. A ni ri va te ku fike a million doses. Yeah. Right, a million doses. A hi swibodlelani swa miliyoni hi ku xibodlelani xin'we xi nga va xi ri na 5 wa ti-doses. Hey, mi ri yini? Oh, okay. Yeah, nkarhi wa kona. Ya, siku ra kona. Khale nyana manje. Afrika-Dzonga ri perile hi ndlela leyi Afrika-Dzonga ka ku ri 3 minutes after 8 o'clock hi ndlela leyiwani ta ka wena tanihi ntolovelo ka Afrika-Dzonga hi ta ya magandlati ya moya ya lamawani ya Facebook, ya YouTube, ya Twitter, ya Twitch. Inaka hi ta ka wena hi mhaka xikongomelonkulu hi nga lavi ndhuma ni hi lava ku pfuna wena loko siku leriwani loko fika makumu laha ka va ri la nkaye. Loko awara nkaye yi fika vhele tshemba na ku pfumela ku ri mingiseri wena ta va karhi u pfunekini hi swin'wanyana leswi tshemba na ku pfumela leswaku hakunene wa pfuneka madyambu man'wana na man'wana loko hi ta ka wena hi ndlela leyiwani. I Mnyamatsi Ingcetshe eMakulankondo DJ Brian yi karhi ku ri The Health Talk with DJ Brian na Dr. Mbokota. Mara fanele swi canda mhaka leyiwani, hi fanele ku The Health Talk with Dr. Mbokota and DJ Brian. Hleketa ku swi ta va swi tshamiseke ngopfu hi ndlela yeleyo. Dokodela a ni mixi swi ta va swi tshamisekile loko swo va hi ndlela yeleyo ku va The Health Talk with Dr. Mbokota and DJ Brian. A ni mina no heleketa van'wana lani va dokodela namuntlha mixongile ku endleka yini? Wa endla Twitter poll u ta twa ku va mara xikhalambyana lexi mi tiva na Twitter poll. Dokodela i khale ni nga se mi vona mara a ni tsake njhani ku mi vona tolweni nyana. Ene ma tiva hi Xitsonga va ri lonkulu u rhumiwa a yime hi milenge. Yeah, va rhumiwe. Yeah, leswi ni nga ni cancel ma tiva ni kombela ku cancel. A swi nga a mi ni pfunini xem. A swi hlamuseleki mara mi ni pfune swinene ngopfu. Mi endle siku ra mina ri olova swinene ngopfu leri a ri sungule ri ka ri tika. Ene a ku ri khale ni mi vonini phela a hi nga swi vona a ku ri se ku ri khalanyana hi nga swi vonana. Ni vula hi vona na kwala mara loko se ni mi vona laha ni twa onge ni mi vona masiku hinkwawo. Mi right mara dokodela? No, hi pfukile Xikwembu xa ha hlayisile moya oxygen ya ha ri ya mahala leyi hefemulaka so ngopfu kwalani dokodela. Ku complaina ngopfu a swi pfuni nchumu. Se leswi hi nga ka Africa Month May hi si loko a hi pfumeleriwa hi ta va hi sungule hi Zaiko Langa. Mara hi nga sungula hi nga tlanga ku na risimu rin'wana ene a mi vuyangi ka mina ni mi ni rhumela risimu siku rin'wana dokodela ni kumbe ni yingiselela rona mi ri xopaxopa loko a vuyangi mara siraribi. Ni hleketa ku ni vuyile, ni hleketa ku ni vuyile a ni hi vulavula everyday twanana. Mo yimbelela sweswi dokodela. Majoha man. A no bula. Ina ka hi sweswo vhele. Ya henisile DJ Brian. I risimu leri vhele hi ka ri endla hi ka ri tisa technology ya masiku lawa. Dokodela ku na mhaka ya Ya siku ra namuntlha vhele leyi hi langutaka ntshemba vo tala va ta va karhi va swi twisisa ku ri hi vulavula hi yini. Ni hlangana na vona vanhu minkarhi yo tala ivi i swi vona ku ri oh okay, ku na misisi yo ka yi nga tolovelekangi ka munhu loyiwani. Hi swi vula hirsutism leswa dokodela leswi, mara misisi leyiwani hi minkarhi yo tala yi va yi ri ka munhu wa xinuna, mara hi nkarhi lowuwani hi vulavula hi mhaka ya misisi leyi yi va ka yi ri ka munhu wa xisati. Hirsutism i yini dokodela hi vutivi bya n'wina? I nhlokomhaka ya hina siku ra namuntlha. Yeah. Brian, strictly speaking, look, hi ku hirsutism in terms of ka vanhu va xisati, hi loko munhu wa xisati a ri na misisi and a distribution ya yona. A ni ri makuti ya mirini la ku va ku ri na misisi kona. Distribution ya koho ku ri leyi hi vitanaka i distribution ya misisi ya xinuna. Right. A simple example, vanhu va xisati va na misisi enhlokweni mara va na malebvu. Right? Va na misisi ehansi ka makhehele like vanhu va xinuna ni ri. Va na misisi ka swilo swa vona swa xisati. Mara distribution ya misisi ya voho ka swilo swa xisati yi hambene ka ya xinuna. Ka ya xisati, so hair distribution ya munhu ya xisati yi endla a triangle leyi yi nga yima upside down. Phindani futhi dokodela. So hair distribution ya munhu wa xisati yi endla a triangle leyi yi nga so upside down. So laha hi le henhla ivi ku ta hansi. Hambi ku ri nhlokweni? A swilo swa xisati. Oh yes, okay, yeah. Right. Then ya xinuna yi endla a triangle, ti-triangle timbirhi, 1 and 2. So yi fika yi helela almost la nkaveni. Se munhu wa xisati loko u za vona misisi yi tlakuka yi tshunela laha ku nga na nkava, hi loko va ku ri na element ya hirsutism. That's number 1. Number 2, le milengeni na le mavokweni. Ku na vanhu van'wani va nga na misisi yo tala, very hairy, ku fana va fana na Esau. Amen. Ka vanhu va xisati a swi talanga, swi tale ka vanhu va xinuna. So vanhu va xisati lava nga na swona vo tala obviously va ta ku byela ku they wax and shave and remove it hair cream and all of that. Hormone ka amirini leyi controlaka misisi leyi i testosterone. Good. So loko vanhu va xinuna va karhi va kula, ku na lava nga na gene leyi nge i gene ya baldness. So vona la nhlokweni they can become bald even before va fika ka malembe lawa testosterone yi hungutekaka. Mara lava nga hava gene ya baldness, as testosterone yi hunguteka mirini, na hairline ya shifta tlhelela ndzhaku, ku sungula ku huma mpandla. So it is the same testosterone. Ni ri ka munhu wa xisati ku na vanhu va xisati va na estrogen na progesterone ivi va na testosterone. Whereas vanhu va xinuna it's mainly just testosterone. So testosterone leyi ka vanhu va xisati yi important hi ku yi pfuneta ku va na leswi hi nge i libido. But then also hi yo yi nga responsible for misisi leyi. So loko yi va ku ri na mavabyi kumbe ti-condition leti u kumaka ku testosterone ya munhu wa xisati yi le henhla ku tlula the average woman, then u sungula ku vona that type of hair distribution. U kuma ku yi pfa yi disturb-a na leswi hi nge i ovulation, leswi humelaka every cycle ku munhu wa xisati a kota ku produce matandza so that they could become pregnant. Oh yeah. Yi disturb-a na sweswo. Disturb-a cycle, but more critical, yi endla skin swi va oily. Ivi va hlupha hi ti-pimples. So u kuma munhu lonkulu wa xisati, skin xi oily, va karhata hi ti-pimples. And then there's a lot of conditions leti ti nga related na swona, and the most common condition i condition leyi hi vitanaka i polycystic ovaries, PCOS. So it's something that needs to be looked at and that needs to be discussed. So doc, are we saying kuri hirsutism i vuvabyi kumbe i hormonal imbalance, kumbe hi nga swi vula yini, dokodela? Okay, loko hi langusa ti-causes, ku na lava ku nga pure hormonal imbalance from the makeup ya vona. Then ku na lava u kumaka ku the hormonal imbalance yi vangiwa hi vuvabyi byo karhi, and then ku na lava u kumaka ku va na something either ka ti-ovary ta vona kumbe ka adrenal gland lexi endlaku ku those two organs swi produce too much testosterone. Like example, munhu ku na ti-cancer tin'wani ta ovary ti endla ku vanhu va produce more testosterone, so u ta vona va ri na va ri hirsute. So loko munhu a ta a ri na hirsutism, u fanele u langusa all through those things. Vo tala va vona a va ti mhaka va ri na hirsutism, va tata hi mhaka ku va ku ti-periods ti irregular, kumbe they can't fall pregnant, kumbe va hlupha hi malebvu, kumbe va na acne ngopfu. So va ta hi sweswo, what they see on the outside. Kambe acne yini, doctor? Acne i ti-pimples. Oh, letiya ni nga tshami vula ku ri loko se u teka treatment ya tona, u fane u yimanyana hi ku hleketa mhaka ya reproduction, hi tona loko ku ve ku u tirhisa some u treat hi vitamin A, hi vitamin A, yes. Oh, okay. Yo, okay, vo tala va se va twala onge nhlokomhaka leyiwani se va yi twisisa ngopfu, kumbexani mhaka swa ku ri va nga va hlangana na mhaka ya xiyimo xa muxaka lowuwani siku na siku. So a hi languteni mhaka ya treatment. Ni vone kun'wana va ka va hlamusela mhaka swa ku ri onge na mhaka ya oral contraceptives ti nga va ti hoxa xandla, kumbe dokodela mo yi nghena henhla mhaka leyi, mi yi hlamusela ku ri na kahle kahle swa lapheka na swi ri na loko munhu a ri na mavoya le milengeni, hi yona hirsutism leyiwa, dokodela? Ni mi twe kahle mos? Ya, ka vaxisati. Ka vaxisati, oh, okay. Yeah, ka vaxinuna it doesn't cause any problems because testosterone, it's their hormone. Ka vaxisati, there's a limit, the amount ya testosterone leyi va fanele ku va na yona. So before hi treata, you must first investigate, u kuma ku what is the problem. So the first thing lexi xi endlaku i ku hi kambela munhu walweyo, hi teka history and find out ku whether va na problem ya ti-periods, problem ya le ya acne, whether ku na munhu loyi a nga na vuvabyi bya diabetes a kaya, kumbe va na other endocrine problems like Cushing's disease, kumbe diabetes and Cushing's disease, endocrine diseases, ku va na difficulty in falling pregnant and so on and so on. Loko se u vutise all those range of questions, u tiva ku i ncini actually lexi va karhataka, then you know what to treat. So what you then go and do is to start investigating. You do the blood tests to karhi ku la ku determine amount ya testosterone la mirini, and also look for certain conditions. Ku na metabolic syndrome yi vitanaka i syndrome X, leyi ku nga basically obesity, infertility, insulin resistance and irregular periods, and those people va struggle ku va pregnant. We call it metabolic syndrome because there's a problem with the entire group of their hormones, and to an extent ya ku vanhu valavo va prone ku va nga developa diabetes. That's why ku i insulin resistance. Then hi cheka level ya testosterone ngatini, because hi la ku vona ku the level ya testosterone, is it the normal level ya munhu wa xisati or is it the level ya le henhla, ya above ya munhu wa xisati? Because again, remember ku testosterone aneri is the masculine hormone. Se vanhu valavo loko testosterone leyi kha yi engeteleka, sometimes the voice changes, sometimes the breasts ta hunguteka. And they start developing features as if they become men. So you need to know what is it that's producing the testosterone. So loko ku ri a cancer, for example, you need to treat it because you don't want to leave it until it's too late. And the most common cancer will be a cancer in the ovaries or in the adrenal glands. Now, loko se u kumile the cause or se u lavile the cause u nga yi kumi, so hi ko u nga ta ku, "No, this is just an imbalance ya hormone." So you don't start by saying it's an imbalance of the hormone until you've done all those tests and determined ku hinkwaswo the possible causes, you've searched for them, you can't find them, right? Then you can say it's an imbalance and you start trying to balance the hormones. And the balancing ya kona is to reduce the testosterone. Testosterone. Oh, se loko mi karhi mi reduce that testosterone, what does it affect eka munhu yaloye mi n'wi reducaka? Obvious, ni tshemba vo tala va hina hi nga va hi hlangana na swona, hi swi twaka vanhu va karhi va hungutiwa ti-testosterone, ngopfungopfu ka vanhu lava nga ka swa mitlangu na hinkwaswo leswiyani. So what does it affect, doc, loko swi ta ka mhaka leyo? Yeah, I think, and we will come back to that issue. Yeah, some female athletes who are being forced to take testosterone reducing hormones. The key thing i ku loko munhu waloyo a treatiwa, what is the objective? Is the objective to fall pregnant, or is the objective to relieve symptoms, or is the objective just to remove the hair, or is the objective to control the acne? So look, so you don't just treat blindly. So, u kuma objective and then you go for the objective. Let's say, for example, you've got a young lady wa ha ri xikolweni, a nga si tekiwa, a nga si lava ku kuma vana. It's very easy. Then you go to different types ya ti what you call combined oral or combined contraceptives. Ni nga ku oral because masiku lawa ku na ti-patch. Okay, oh yes, okay. Yes. So the most effective combined contraceptive, they must contain an estrogen na progesterone, but the type of progesterone is important. So the most effective ones ti va ti ri na what we call cyproterone acetate. A hi nge vuli vito, the brand names, the generic A va yi hakeli. and the brand name, a va hakeli ku sungula. Now, when you loko va tirhisa toho, then vo tala vanhu va xisati va swi tiva, no, i tiphilisi letiya to prevent, loko ti tirhisa ta xikini xa me xi saseka. So you can use that. It will reduce the oiliness on the skin, reduce the testosterone, reduce the hair everywhere else, and then yi endla ku ti-period ti va regular, because the other thing, ku va na ti-period ta va ti irregular. But swi nga endleka yi endla ku mavele ya hunguteka in size because it's an anti-estrogen and anti-testosterone. Swi nga endleka yi hunguta mavele, and with that, people need to be aware ku that's a possibility, right? Then loko ku ve ku munhu u issue ya ku u lava ku va pregnant, so we have to find ways and means of making sure ku how we reduce that testosterone whilst the person has to fall pregnant. Now, there is one condition leyi hi vulaka i polycystic ovarian syndrome, which vanhu vo tala va xisati who are struggling to fall pregnant, va nga na hirsutism, va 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 ri na that condition. And that condition yi va yi hlangene na leswi hi swi vitanaka ku leswiwani ku i syndrome X. So polycystic ovarian syndrome, loko munhu a lava ku va pregnant a ri na yona, what we do is that hi ku teka hi ku yisa theatre, and through a laparoscope we go and make small holes into the ovaries to burst the little cysts leti nga ka ovary. Ni hi te polycystic, meaning multiple cysts on the ovary. And then we make small holes in there, they burst open, swa swi kota ku triggera ovulation. That's one. Number two, we ask those people to go on to a diabetic diet. A diet ya vanhu lava nga na what we call insulin resistance. Now it looks like this diabetic diet ya tirha, dokotela. Mi vulavula yona ro tala ngopfu, ni twa se mi phindaphinda ngopfu, ndaza ni lava ni vona ku ri na mi vulavula yini onge ya hanyisa. And it's simple. It's simple because it's not as complicated as people say it should be. So it's that type of diabetic diet because u ringeta ku treat-a insulin resistance. Kuna un'wana last week or a week before a nga vutisa hi Banting. Oh yes, yeah, last week. Se hi ku Banting diet yi kahle ka loyi a nga na insulin resistance. A yi kahle ka loyi a nga hava insulin resistance. Because objective ya yona i ku hunguta, i ku sensitize ti-cells ta wena to insulin. There's a bit of physiology behind it, why vulavula insulin resistance. Right? And then number 3, kuna pilisi again leri tirhisiwaka for vanhu lava nga na diabetes, leri hi ri tirhisaka na roho ku deal-a na this insulin resistance. And then the combination of the 3 ya kota ku trigger-a ku munhu a va na ovulation, a produce matandza, and they can fall pregnant. So that's when, and remember we say we do this, look, we make sure this thing a swi vangiwi hi a cancer that's growing somewhere, and a swi vangiwi hi any other illness, like ko va ku ri a pure imbalance. So this metabolic syndrome hi vulavulaka hi yona, it's a pure hormonal imbalance. Dokotela, na tsundzuka na swi tiva swa ku vhela a ni se ni mi vutise mhaka ku ri na how do we treat mhaka leyiwani ya hirsutism, kambe la ku ri hi nwa mati katsongonyana loko hi vuya hi endla mhaka leyi hi nga ta lava ku yi endla ya ku hlamula swivutiso swa vanhu lava rhumelaka ka email. Kumbexani mhaka yin'wana a swi ni opinion katsongo, kambe ni tshemba na swi ta ku mi nga swi hlamula leswi, dokotela. Swi fambelana na mhaka leyi kumbe nhlokomhaka leyi a yi khumbe vhiki leri nga hundza, kumbexani swi nge mi tikeli ngopfu, kambe ke mhaka yin'wana hi nga tsundzuxaka vanhu lava va landzelelaka mhaka swa ku ri swivutiso leswiwani hi kombela mi swi tisa hi kumbexani kwala xikarhi ka vhiki kumbe hi ndlela yaleyo. Nkarhi wun'wanyana loko ni ri laniwani ni pfa ni tsandzeka ku va swa ku ni languta email liyani ya brian@djbrian.co.za, kambe ke loko mi na swivutiso mi nga endla tano ku va mi karhi mi tirhisa email ya brian@djbrian.co.za. Ku swi komba ku na swivutiso laniwani, dokodela, and onge swi hlayininyana handle ka swa namuntlha leswiyani swa ku va swa ku hi va kombela ku vanhu va nga hi rhumela mavonelo ya vona kumbe swivutiso, kambe a swi endleni sweswo vhele endzhaku ka leswi landzelaka. Khato Financial Solutions, instant cash at lower interest rates, fast and efficient service. Systems are available to ensure professional, cost-effective and authorized transactions. We are able to do debit check, debit and POS. We cater for everyone with financial income. We are a solution to your emergency financial requirements. Amongst others, we assist SASSA grants beneficiaries, developmental credit that supports students. We do corporate loans to assist small businesses. Drop us an email, info@khatofinancials.co.za. Khato Financial Solutions is a registered credit provider. Ni navela ku siku rin'wana va tiva hi pfa hi pfuta leswi swi vulavulaka hi nga ri moyeni, dokodela, swi ta va swi tsakisa njhani? Hi pfa hi hleva na hina phela. Okay, dokodela, xi hatla ngopfu kumbexana hi nga swi teka swivutiso swa siku ra namuntlha. Swivutiso swinharhu leswiwani, ni tshemba ni nga swi hlamula hi xihatla ngopfu. Wo sungula muyingiseri u ri na, what does sperm quality mean and how does it affect when planning to have a child? Tsundzukani vhele mi tirhisa email yeleyo loko mi lava ku va xikalavito muyingiseri. Se xikalavito lexi dokodela va ri na sperm quality, how does it affect and then when one is trying or planning to have a baby? Okay. Good quality sperm is for every 1 milliliter of semen. There should at least be 10 million sperms. And I know in the past I could 100 million. Ku famba ka nkarhi. Hi mhaka ku va vone ku the sperm count swa vavanuna over the years have dropped on average. What happened really? Like, ku endleke yini, dokotela? It's a political question, but I'll answer it. Okay, doc. I'll answer it. It's simple. Okay. Ane nwa mati tipompini. Yes. And mati ya huma from a reservoir, which is purified. And And the reservoir gets its water from a dam. And the dam gets its water from a river. Okay. And loko munhu a tsakamisa or a ya xiyindlwanini a flasha mati ya leswiya swi nga le ka matini na mitsakamiso swi nghena ka sewage system ane. Okay. Ivi swi ya ka the local sewage works, basusa the effluent and the bacteria and whatever, and when the water is almost good enough to can go back to the river, and then it gets sent into the river. You're sounding poetic now, Doc. Yeah, what they don't remove is hormones. Oh. Yeah, yeah, no, it's a political question. I agree. Let's continue, Doc. I know. Okay, yeah, no, now I understand why you said it's a political question. Yeah, so you need at least 10 million sperms in a milliliter of semen. Okay. Almost 8 to 90% of those sperms must have normal heads and normal tails. They must be able to swim forward, not backwards. How? Kambe swi na mincila ne? Eh. Na tinhloko. Eh. Dokodela. And they must be able to swim forward. Yeah. And then when they swim, the consistency of the semen must allow them to swim in such a way that they can progress forward, they mustn't go to the sides. Good. And lastly, kuna leswi swi vitanaka pH ya the semen. So that's what they mean by good quality semen or good quality sperm. Right. And so look, we are banbayaka assisted reproduction, then they can wash the sperm and whatever and use it in the test tube. So that's really what it is. All right. Vhiki leri nga hundza dokodela na swi twisisa ku hikwalaho ka yini xivutiso xi landzelaka vhele xi tini ka siku ra namuntlha mhaka swa ku ri ku vulavuriwe na mhaka ya ku ni ta ku vuta okay ku tlilina khwiri na hinkwaswo leswiyani mingisero leyiwani xi kala vito u ri castor oil ni nge yi hlaya swi na mhaka castor oil mi yi hakela ne castor oil yi nga pfuna ka ti-hemorrhoids ke. Eish, yeah. Okay. I hope it's not a political question. It's a laxative. And the laxatives are not the best things to use to deal with constipation. All right. So I understand the question because the question there would say we would sell on the basis ya ku treat constipation so that angavi na the hemorrhoids. So look, I tirhisa that oil. All it does is that your body becomes dependent on it. Look, anga tirhisanga, they remain constipated, then the hemorrhoids get worse. Wow. Okay. Doc, xo hetelela xivutiso vhele tlhela ka nhloko mhaka siku ra namuntlha. I'm a 38-year-old. Va rwala ku ni vona loko ni hlaya vayingiseri. Okay, nge ni endla so va kota ku ni vona. Ina, I'm a 30-year-old woman struggling to conceive. The main problem is after having sex with my man, mbewu ya halaka. Swi nga va swi vangiwa hi yini, dokodela, loko mbewu ya halaka? A yi halaka mbewu. Okay. Within 10 to 15 seconds or up to 30 seconds of ejaculation, you will find sperms inside the tubes. Okay. And then they move forward. 1 milliliter semen should have 10 million sperms. And you only need one sperm to fall pregnant. Wow. So kotala vanhu va vona the semen leyi salaka yi huma. Those are sperms. So okay. Se va fanele va lavisisa ku what the other reason from a ka dokodela ku kumisa ku what is it lexi endlaka ku va nga koti ku biha mirini. Xin'wana i ku va nga loko ku ri na semen a swi vuli ku na mbewu hala ndzeni. Oh. Okay. Aneri loko masocha ya practice. Va tirhisi tiqulu tinene ne? Mara loko mara sound ya fana ne. Ya vitwa. Na cartridge yi kona. Okay. Lexi nga ri kona laha ka that blank bullet. Life, I mean, the life. Gunpowder. Oh. Yes. Because loko nga ri na gunpowder, then it can't propel the projectile. Ku nga nhloko liya na ncila liya mi nga hi byela yona. Yeah, yes. Okay. Dog. So semen hi yoxe does not mean ku na mbewu ndzeni. Swa twala. All right. Swa lapheka leswi hi vulavulaka swa ka siku ra namuntlha ku hi tlhela ka siku ra namuntlha dokodela ntwe a hi se yi khumbini kumbexani kumbe na mhaka yin'wana kumbexana u karhi mi hi hlamusela ka nhloko ka mhaka ya xivutiso ni nga xi vutisa hi ya mahlweni ka hi languta ku ri na can you treat mhaka leyiwani ya hirsutism naturally hi ntumbuluko kumbe yo lava n'wina mi nga basana nhloko hi ku hleketa na ku dila ya mhaka leyiwani dokodela kumbe naturally can one treat mhaka ya hirsutism? The only ntumbuluko i wa luya wa of running back to that diabetic diet. Oh. What we call a healthy diet. And I'm just calling it a diabetic diet, but it's just a normal healthy diet. But the diabetic diet, simply because we're saying one of the possible causes is that condition is syndrome X kumbe insulin resistance. So that would be able to help. The other things, there is nothing really that you can eat that will automatically reduce your testosterone levels. For example, look, urina a cancer that is producing testosterone, you can eat as much as you want, whatever you think can reduce it, but the cancer will not stop growing until it's removed or it's treated appropriately. Okay. So, but then, kota loko va vula mhaka ya nhloko mhaka leyi tisaka laniwani ni tsakisa ku va yingiseri va le ku hlekeni van'wana va le ku vutisa ka swivutiso va ku va swikombiso swa dokodela i number one but twana dokodela mhaka ya hirsutism, does it also get affected either negatively or positively? So hi mhaka ya the age of the person kumbe malembe ya munhu loyi a nga na yona hirsutism leyiwani kumbe a swi fambelani hi malembe? Kuna van'wani as they grow older, and because as they grow older, most of the hormones are no longer coming from the ovaries to the adrenal glands. Oh. The adrenal glands are small little glands that are sitting on top of the kidneys. So but the adrenal glands. So van'wani va na that propensity ya ku increase, so ta kuma ku loko a ha ri ntsongo a ko va na xilebvana xin'we, but as they grow, they sungula ku increase. The easiest way ya ku yi vona i ku loko wo swi xiya vo tala lava nga hirsute, and especially lava hirsutism ya kona u kuma ku vanhu va xisati ku huma malebvu va kariha swinene. Because testosterone yi nyika this aggression. Yeah, this aggression. So a hi ku kariha ka ku vo ka va nga leswiwani, that's the hormone that's actually triggering them to be like that. Oh, okay. Doctor, se vula ku nkarhi luwa manjheni luwa va yingisela ku va hi rhumela swivutiso i 25 minutes to 9 o'clock se ke va yingisele nkarhi luwa ku mi rhumela swivutiso kwalaniwani ka comment section se swi kona swivutiso swin'wanyana kumbexani ni vona xin'wana onge a hi se xi hlamuserini ha khensa wena Paul V ya Silowa u le Centurion ha khensa swinene ngopfu kasi ke kwala mi nga kona dokodela hi kule ngopfu loko mo khohlola va nga mi twa ha khensa i Victoria Mbokota va na hina kasi ke handle ka swona Vile Roni Miyambo na yena u na hina kasi ke n'wana kambe Malongo ri na Tshungu Dzunisani a abseil na yena vhele u na hina ku na xivutiso xin'wana ni nga xi vona va ri okay ya hi leyiwani Mile Chongo u ri u na hina kusuka Mozambique dokodela u hina kuta kusuka Mozambique u vutisa xivutiso ri no doctor swi kona swakudya hi fanelaka ku swi dya ke ku ri hi pfuna a misisi loko munhu a ri na shortage ya misisi xana? So leyiwani i and those who are the opposite of hirsutism. Alopecia. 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 Waswita sister wesesi. Okay, so go seketa kusuka Mozambique, inkumeka Facebook dokodela. Swa hlamuleka xivutiso lexi ya musi. Alopecia again kuna lava va nga na alopecia because of Genetics. Ku na lava nga na alopecia, especially vanhu va xisati, hi mhaka yo luka misisi. We call it traction alopecia. So u kuma ku loko va luka misisi va yi koka ngopfu yi hela. And then ku vanhu lava va ku na alopecia loko ku ri na va ri na ti-fungal infections enhlokweni. Ku va ku ri na lava nga na alopecia hi mhaka ku ri na certain other illnesses, whether a hi fungal infection or ku nga va ku ri, let's say, va le ka treatment ya cancer or so, misisi yi wa, va na alopecia. Now a ku na swakudya swo karhi leswi u nga swi dyaka ku misisi yi tala, so vanhu va nga yi va ya xava ti-Bob Martin, hikuva va xava to khale. Swakudya swa timbyana. I ti-vitamin ta timbyana. Se vanhu a va nwa to khale va hleketa ku hi to ti endla ku misisi yi saseka. Again, ti-Bob Martin letiya i ti-vitamin ta timbyana, so if you go and supplement yourself with normal vitamins, then you get a better healthy skin. Number one. Number two, i ku va vanhu va make sure ku the scalp a xi tshami xi ri dry, ku loko xi ri dry na misisi ya dry, or then it starts falling off. And then ku na leswiya va nge i dandruff. A ni ri dandruff yi va koho loko hi mhaka ku scalp xi dry. Xi omile, yeah. Hina hi ri hinkwethu hala ka hina. So that's what you need to deal with. But in terms of diet, really it's just your normal diet and make sure you don't get those infections. But it's to look after nhloko kumbe misisi. I suspect ku va vula misisi ya le nhlokweni hi yo ko tala vanhu va vilerisaka hi yo loko yi famba. Roni Miyambo eka vadyondzi ya swihlambuleleni u na xivutiso lexiwa dokodela u ri, okay, ni nge xi veka kahle, vuxaka xikarhi ka mhaka ya hirsutism na mhaka ya xiyimo xa timhaka ta masangu leswi u ri u kulaka na swi twa ku ri hey i phulani na ku ri na swona ku ri i ntiyiso leswaku ri loko u kera malebvu kumbe misisi ya le milengeni no yi vanga ke ina a ku mi ta ni khomela ku hambuka ku khomeri n'wana mani. Okay, the first question i mhaka ku va na testosterone ya more than the average. Yes, va na much more sexual energy than the average. So they are much more likely to initiate things, so it should not be surprising. So it's not a secret, it's like that. The second part ya ku loko u tsema wo vanga, loko a swi ri tano, lava hluphaka hi timpandla va to tshama va kha va tsema ku ve ku vuya. David. Kasi ke nkata hulela hi loyiwani u ri ripele dokodela DJ Brian, xana vhele i ti anusol tablets, a ni tiku mi swi vula tani dokodela, a ku na ta tirhisiwa loko munhu a biha emirini ke? If no, hi swihi switandzhaku swa kona loko ku ri huku ma ala dokodela ku ri ti nga tirhisiwa those tablets a nga ti tshaha? Yeah, anusol a hi swi vitani ti-tablets, ku tablets hi leswi nwaku hi nomo, leswiwani i ti-suppositories, swi hoxiwa hala ndzhaku. Oh, okay, all right. I ti-suppositories, and yes, swa tirhisiwa loko ku ri na ti-hemorrhoids or ti-fissures or vanhu va ri na constipation. So ti neutral tona, i glycerin. So a ti na problem, va nga ti tirhisa. Alright, kasi ke un'wana nakambe leyiwani vhele karhi ku ri 20 minutes to 9 o'clock Afrika-Dzonga, kasi ke twana Percy Mathebula u ri vanhu van'wanyani va chava ku preventa because they think ku ri in the later stage va nge he veleki. Xana va fanele ku va va chava ke, dokodela? Xivutiso lexi xi ta every day. Hi ku for some reason, and of course there's always a suspicion that people have ku anything Western that is meant to For family planning was meant ku endla ku vanhu va ntima va nga ha kumi vana, to decrease population ya vanhu va ntima. Mi ta twa na sweswi va ta mi byela ku he ti-vaccine leti ti endla ku vanhu va humela mindzhwalo yi onhaka and all of those things. The reality ya koho i ku if that was the case, a swi ta humelela ka both black and white people. So swo hlamarisa hi ku hi lava ka hi ntsena va swi chavaka. Here is the truth. Loko munhu a ti byele ku a nga lavi ku kuma vana, the best contraceptive i abstinence. That's the best contraceptive. It doesn't fail. Right? Then you avoid the issues ta ku leswi swi endla ti-periods ti endla so, leswi swi endla so, leswi swi endla so. Right. Now, ku hava a contraceptive leyi yi endlaku ku munhu a va sterile. Unless munhu waloyo a suka loko a tirhisa ti-contraceptives, a va promiscuous, ivi a kuma ti-infections leti damageaku, ti blockaka matube. Se infertility yakwe kumbe ku tsana ku kuma vana ka yena swi ta va swi vange hi infection liya, hayi hi contraceptive. Or alternatively, loko munhu waloyo a decide ku ye u lava ku ya tsema matube kumbe a pfala matube ku a nga ha lavi ku kuma vana, that's the only contraceptive leyi sterilization leyi yi endlaku munhu a va infertile. Leswiya swa ti-injection, swa ti-no plant na maphilisi swi ngo vuyisela munhu to fertility at different times, sometimes slower hala ka ti-injection, but it doesn't make a person infertile. Ku na vo tala vhele dokodela va khensaka hinkwaswo leswi mi va nyikaka swona madamu man'wana na man'wanyana. Mi nga ni sungula hi Muganu Kubai, Ntsako Muganu Kubai a ku the show is really informative and helpful. I will never miss this show ever, never in my life. Ivi ke n'wana kambe vhele Promise Ndzalama a ku ri no ha khensa dyondzo yo saseka, hi le ku dyondzeni swinene ngopfu hi ndlela yaleyo. Kasi ke van'wana va ri kumbexani dokodela mi nga phinda mhaka liya mi nga yi hlamusela ya sound, a mi lava ku ri yini kwalaha kahle kahle loko mi vulavula hi xibamu xa sound? Well, the reality i ku loko vanhu va endle vasectomy, a ni ri vasectomy i male sterilization. Oh yes. They fire, but they're firing blank, so the sound is the same. Oh, simple man. Mi hlamule kahle. Mi hlamule kahle dikolo yo oxa. Yana. So loko malevhu lama dokodela hi mina leyo manje, loko malevhu lama n'wana loyi a ha ri ntsongo wa ntombi ivi a va na levhu rin'we, ivi loko a karhi a ya ngeteleleka. Well, it depends ku swi vanga hi yini. Like for example, ku na ti-cancer ta ovary or ta marhanga leti affectaka vana lavatsongo vanhwanyana. So before u jumpa ku maybe this is just normal. Loko u vona ngeti swa ngeteleleka, just make sure ku munhu a ya kamberiwa to make ku ti-ovaries ta yena ti normal, a ku na ovary yi nga ku kuleni and all of that. And then the rest is just to watch and see as she grows. Then loko ku ta fika nkarhi wa ti-period, then see ku ti-period ti behave njhani. Langusa xikandza ku does una xikandza xakwe is it oily more than the average children. U va na ti-pimples to tala and all of that. So you don't leave anything to chance, but at the same time, I'll rush conclusions, to try and intervene. Yes. Promise Ndzalama wina xivutiso dokodela, u ri na dokodela kahle kahle hormonal imbalance yi va yi vangiwa hi yini? Okay. You know, anhlaya Genesis 3, 16 and 17. To try to understand ku ka verse 16 a ku vuriwa yini? A ku vuriwa ku wansati u ta kuma vana i pain ya labor kumbe i pain ya ku va mhani na. And my thinking and my analysis a ku ri ku yes, ku na pain ya labor. Ku na pain ya ku va wansati a nga kumi vana. Ku na pain ya ku wansati a lahlekela hi vana. Ku na pain ya ti-period, dysmenorrhea. So and loko munhu these cycles, if you think about it, loko ku nga zanga ku humelela leswi nga humelela ka Genesis 3 when the serpent went into the garden and deceived Eve. Procreation, leswi misava yi nga ta multiply swa swona, would have been different. Would have been different hi ku a ni ku sunguleni wansati u hume ka n'wanuna, u hume ka rimbambu ra n'wanuna. But after the fall, then wansati ku va yena a multiply ku misava. But that came because of the punishment. Wow. So look, if the fall did not happen, we would not be worried about all these hormones and all these period pains and all that we're discussing. Actually, I would not have a profession. Because maybe I had to multiply kufana ti amoeba, a ku to tsemeka xintiwana ivi ku huma n'wana. Yo, mara dokotela. Sorry, dokotela. So hormonal imbalance, it's actually part and parcel of that imperfection. Because for each and every person, different, it needs to be analyzed. It's part and parcel of that imperfection. And it's one of the pains that Genesis 3:16 talks about. You shall bear children and it's something that we will forever be investigating and trying to find out. The revelation and the truth will come because I think we get told to, at the right time, these secrets will be told to us. Wow. Okay. Dokotela, a re ke go hlamula xivutiso xa Veronica Nxumalo or evening doctor DJ Brian. La ku vutisa ku ri na vavasati, why vavasati van'wanyana va ri na malevu va ri va xisati yona hirsutism? Ni hleketa ku nhlamulo ina. Ivi ke mina ni na problem ya dandruff kumbe wena nkwethu a ku ri no, I've tried using different shampoos and I even went for treatment na the dermatologist, but a yi lavi ku famba kumbe ku nyamalala. Please ni pfuneni. No. Easy. You can't treat it because dandruff is because scalp xi dry. Scalp i xikhumba lexi nga loko xi ri dry ku ta va na dandruff. Okay. Se u nge hlambi kan'we hi vhiki and expect ku nga vi na dandruff. So you need to treat it. So which means where you must forever making sure ku leswi u swi tolaka underneath the scalp, it keeps it wet. Xi nga vi dry. The minute xi va dry, ti flake ta skin leswi swi humaka. So rhumbani ke dokotela i yini loko munhu a huma swirhumbani nhlokweni ka ndhawu yo karhi, a certain spot, a swi cincacinci swi tala nhloko hinkwayo, mara swi va ka a hi nge swi ni huma laniwani swi ta tshama swi ri kwalaya. Loko swi ri laha ka lexiya xa ku onge ku owna muxara xixa xa ncila lexiya xa laniwani swi ta tshama kwalayani swi va muhlovo wa ntima minkarhi yo tala. I yini sweswiyani naswona swi nga va swi fambelana na nhloko mhaka leyi? No, there are two types of infection. Kuna the fungal infections, commonly known as ringworm. Oh. And I think vanhu vo tala makaya va ta kuma trans. Right? She round, she hlohlonya at the edges. A xi hlohlonyi la xikarhi. Na xi vona lexiya. It needs to be treated with an antifungal. Kamjajiri gele swathe. And then kuna lava va va kuna the bacterial infections on this, just as much as ungava na infection ka xikhumba xa kumbe xa voko, you can have an infection ka xikhumba xa le nhlokweni, whether u tsemeki loko u ri ku shaveni or loko va ku luka or u hise hi chemical loko mi endla misisi and those kind of things. And the treatment is different. Okay. Yes. So, and dandruff is a different issue. So, so you need to know not everything gets treated with the same thing. Oh, okay. Xivutiso xa Bosh Bakele wa Ndhuma Soul Mzamani. A va xi hlamurini Mzamani, loko ku ka mi xi vonangi mi nga ya ka YouTube mi ya reverse. A va xi hlamurini lexiyani xi hlamulekini dokodela. Ha khensa kambe loko mi xi vutisini hi ndlela leyo Mzamani, ha khensa na ku mi hi seketela hi ndlela leyo. Va le ka Facebook Saul Mzamani, nkarhi wa siku ra namuntlha wa wu tsutsuma kumbe hi ku na network namuntlha yi hi khome kahle dokodela mhaka ya swona. Okay, Musa Baloyi u ri kona a sungula ku hlangana a langutana a hlangana na nongonoko lowuwani, kambe yo u ri no u se a dyondzini kasi ka n'wana kambe va le Israel Dzundze a ku ri doctor se loko wanuna a pfumala malevhu yena hi loko ku humelele yini ke? Ni tshemba la ku malevhu laha u lo tsala ku ri mali, ni tshemba la ku malevhu i yini leswi ya dokodela hi kumbe a mi ngheni ya va xinuna? No, it can also be genetic. Ku na lava kuma ku genetically a va na a va produce a lot of hair. So ta kuma ku hava malevhu, and also na lava kuma ku va na testosterone levels ta vo are a bit lower than the average man, because na le ka va xinuna testosterone level a ti fani. Ti hambene, yes. Sibongile Mathebula ku vona vhele kambe ku na van'wani futhi va nga wa ri levukile la tseva na hi lava nga hi vutisa vhiki leri nga hundza a na va voni va ni lahlekerini, hambiswiritano hi mi tekela enhlokweni hi ndlela yaleyo. Nongonoko lowuwani kahlekahle wa tsakisa, kahlekahle no dyondzisa emali ku nga ri yena. Awu kunjhani hi Sonia vhele muyingiseri wa hina wa ka radio leyiwani ekhesini u tlhela swi tekela enhlokweni Saul Mzamani ku ri u ta tlhela futhi a tlhelela ndzhaku a ya languta famba languta hala ka YouTube. Vhiki ri nga hundza ku ri na why a yi nga ri kona ka YouTube, kambe ke vhiki leriwani ni xongo ku na va vona van'wana va karhi va commenta kusuka ka YouTube. Ku na mhaka ya weight loss dokodela, can mhaka ya weight loss help eka timhakeni ta leyi vulavulaka yona ya hirsutism kumbe ko va milorho? No, I'm milorho. Weight loss yi lapha yi tirhisiwa ku lapha leswi hi nge i insulin resistance. And the weight loss ya koho i ku lose weight, what we call central obesity. So waistline. So ku lose weight around the waist, la khwirini. Okay. Because that's where the fat that's there, it's the one that produces a lot of these hormones. Oh, okay. So weight loss, it's so the first thing leswi hi byelaka vanhu ku va ku a lot of our colleagues nkarhi wun'wana a va koti ku swi byela vanhu in a sensitive manner. They just tell people, no, just go famba lose weight. Then you'll fall pregnant, without explaining to them ku swi vula yini. And for somebody who's been battling to lose weight for 20 years or 30 years, and then you then just budge and tell them, no, just lose weight, otherwise you won't fall pregnant. Because sometimes that's how people say it. It's a bit insensitive, but look, all you need to lose is a certain number of centimeters on the waistline. Then that assists to trigger a ovulation na ku deala na insulin resistance. Wow. Okay. There's one question that Brian ya Thembile Mbiza. Okay. I'm not sure ku wa yi vona na. Ni ta yi languta hi xihatla dokodela. A vutisa yini Thembile? U ri xana ti-contraceptives ta dlaya switwi or ku navela timhaka ta masangu ke? Oh yes, na yi vona. Hi lexi. Yes. Loko u tirhisa ti-contraceptives leti nga na progesterone liya ni nge i cyproterone acetate, leyi ni nge te hi tirhisa to treat hirsutism, na ku leswiya letiya hi nge te loko vanhu va ri na ti-pimples va ku swi treat-a skin. Sometimes one of the side effects that one, because it reduces testosterone mirini, then it can reduce libido and sometimes na sensation, but it's not always. Wow. Okay. Dokodela, hi pfala mhaka leyi ku nga ri khale vhele kambe hi pfala ndzhaku ka leswi. Bacterial vaginosis, it doesn't, as I said, it's not related to sexual intercourse. She can continue akuma the probiotics, avoid the detergents, look bahlamba and all of that, allow everything else to breathe. And then when it becomes unbearable, you can go and consult kuna a treatment that you can be given. Now, if you are not sexually active or if you are still a virgin, you will be given tablets to drink. You are not going to be given a cream. to put in the vagina because we don't want to damage the hymen. Va nga ta xotisa homu loko va ta ku lovoleni. Vanhu va xisati va nghenela timhaka ta masangu for two reasons. The first reason hi loko va swi lava, the second reason hi loko va hleketa ku va endlela nawu. Loko vo va swi lava, design ya vo is such that loko va ri ready, swirho swa voho swi va prepared, ku va na lubrication, and then the womb moves out of the way, ivi ku sala that favorite pouch of Douglas. And then in that way, a ku tali ku va na any pain. Ya le hi huma kule dokodela yo loko n'wana faka ni vona xitudio lexiya xa khale laha kun'wana ku yale swi karhi swi ya kona vhele dokodela hi pfarisa ku yini mhaka leyiwani ni languta mhaka ku va mutswari a ri na n'wana loyi a n'wi vonaka ku ri u na hirsutism i kuma swa ku ri a nga na swi twisisi na ku ri na kahle kahle ku endleka yini xihlangi lexiwani xi huma xi kha xi ri na malebvu hi ndlela leyo na swikombiso hinkwaswo leswiyani i yini lexi hi nga xi tsundzuxaka vanhu lava hanyaka na xiyimo xa muxaka lowu na ku tsundzuxa mutswari loyi kumisaka ku ri nkarhi wun'wani a nga swi tivi ku ri na a nga yi huma njhani hi ndlela leyiwani i xiyimo lexi a nga hlangana na xona ku endleka yini mi nga va tsundzuxa yini vanhu va muxaka lowu karhi hi pfala mhaka leyi dokodela siku ra namuntlha? I think xo sungula Brian i ku loko mutswari a vona anything ka n'wana lexi a nga xi twisiseki ku ri na ku a tlulela ka ti-conclusion a va hi either ka dokodela or a clinic or a xibedhlele to get an explanation. The important thing i ku kuma explanation ya ku xilo xo karhi xi vangiwa hi yini rather than ku kuma ku ri xi laphiwa njhani or ku ni susa njhani this symptom. So you know loko panda hi nhloko u nga nwa Panado or yini yi hola mara loko u nga swi tiva ku yi vange hi yini loko effect ya pilisi leri u nga nwa yi hela nhloko liya ya vuya. So the key thing i ku vanhu va na patience loko ku endliwa ti-test because the way especially swo fana leswa hi swi vitanaka endocrinology hi endla ti-test leti in a systematic way. Hinkwerhu hi sungula hi endla test yo karhi then move to the next, then move to the next. So loko namuntlha u ya ka dokodela loyi a ku endla test yo karhi ivi next week u ya ka un'wana u ya tlhela ku endla leyi yi nga endliwa last week kumbe last month. Se wa swi vona ku you are not moving forward, you remaining in the same test. Whereas if you go to the same person wa swi kota ku a move from one test to the next. So that because I like when a whole batch of tests and waste money when the problem could be identified from the. So you do the first test, then you move to the next deeper test, njalo njalo. In that way, ukota kuma the cause ya problem, ku ncini xi vangaka problem, and then ku va kona ku nga discussiwa ku so loko se hi swi kumile ku ncini swi vangaka swi laphiwa njhani. Doc, mara kumbexana hi nga swi famba. Loko ni lava ku tsundzuxa ku ri hi tsundzuxa kumbexana loko ya ri hi famba hi tsundzuxa vanhu njhe rixaka ku ri loko a hlangana na munhu loyi a tikumaka a ri na ringhala reriya kumbe hirsutism ya liyani va nga tikiseli vanhu lava because van'wani hayi van'wani a va a hi mhaka ku vo swi vitana va ku ri hey a swi vi hi ndlela liyani hina tanihi vanhu lava kumbexani hi nga ri na vutivi ngopfu kumbexana lava nga languta nongonoko loko a siku ra namuntlha va ta va se va twisisa ku ri na mhaka liyani a hi mhaka yo huwa hi yona kumbexani na ku tlhela futhi mi hundzula vanhu van'wana swihlekiso loko mi vona va ri na xiyimo xa muxaka lowani i dyondzo munhu leyi nga yi siyaka na rixaka kumbe vanhu lava kuma swa ku loko a hlangana na munhu hi ndlela yo hleketa ku ri onge kumbexani munhu u lo ti lavela hi ndlela liyani. Brian, each and every person, male or female, has been created in the image of God. Amen. So loko u hlangana na munhu where u decide ku n'wi hlekula that nga rivali ku Xikwembu xi hlawula ya loyi a hlekuriwaka to be the one to lead and to be the one to run things and your very blessings may be in the hands of that person. So just as much as where u nga va u ri na A birth defect leyi u nga yi voniku. Hinkwerhu ka hina to ti-birth defects. Hinkwerhu. True. Ya wehe yi nga va yi nga vonaki. Ya un'wana yi vonaka. Nobody laughs at you. Exactly. So there is no point ya ku hi ku a wu swi tivi ku munhu waloye u na vuvabyi byihi or ka yena it's a variant ya normal. Just as much as, because everything moves from one scale to another. Wow. Wa. So you can't then just meet a person and well, ufambo kha u vona diagnosis. So the key is let's try and you respect people just as much as you want to be respected. Yeah. And you speak to people just as much as you want spoken to. Mbilu ya munhu has got nothing to do na leswi xikandza xa yena xi nga xiswona. Wow. Mbilu ya munhu and the person's ability to appreciate na ku rhandza vanhu na ku va a good person in general has got nothing to do na ku xikandza xa yena xi njhani. And therefore the outward appearance, as it's always said, has got nothing to do with the heart, because it is the heart that always determines the destiny ya munhu. It's not their outside appearance. Ah, what a parting shot, Doc. Khansisa ngopfu a hi pfaleni mhaka leyiwani vhiki ri taka ni nge swi xandli swilo leswiwani ya languta dysmenorrhea vhiki ri taka. Languta dysmenorrhea vhiki ri taka dokodela. I nhlokomhaka yena vhiki ri taka. Kambe wena mingiseri tsundzuka loko u lava ku rhumela swivutiso vhele u nga u lava ku va xikalavito u nga lava ku tirhisa comment section u nga rhumela ku va u tirhisa Brian at djbrian.co.za hi ndlela leyo vhele u nga swi rhumela hambi nongonoko se hundzini u nga swi rhumela kwala xikarhi ka vhiki hi ndlela leyi kambe hi ta ringeta matimba lamakulu loko hi nga sungula nongonoko kumbe kwala ka nongonoko hi va hi karhi hi tikuma hi karhi hi hlamula swivutiso sweswo hi ta nge pfuki hi swi hundzisele kun'wana ku ri hi vula ku ri na hi we mani. Brian at djbrian.co.za kumbe u nghena ka ti-social media platforms ta DJ Brian hinkwato email ya yena yi kona vhele ku ri hi hambana na ku tsala Brain ni ri mi tsala BRIAN at djbrian.co.za hi ndlela yeleyo mi vutisa swivutiso kasi ke Dr. Mbokota va kumeka vhele eka www.hwcw.co.za u nga tlhela futhi wena mingiseri u va bela riqingho eka nomboro leyi karhi yi fambaka laha hansi hi ndlela yeleyo. A nkhensa swinene ngopfu dokodela. A ni la ku kuma nghoma leya mina se ni kumbexani swi ta onha mhaka leyi mi nga yi vekaveka namuntlha kambe ke tsundzuka vhela a khensa ku hinkwenu. Eish un'wana vutisa xivutiso u le ka YouTube dokodela. Imahuta the Vulture for the first xivutiso xona u ri for the first time ni languta the health talk. Wow. Hey kasi a luza so kahle kahle. Thanks doc, thanks doc, thanks doc. Aku hashtag thanks hashtag Dr. Mbokota. Mina za mi tlhela namuntlha dokodela. Nkhensa swinene ngopfu a nkhensa hi ndlela leyo ku ri hallelujah. Kasi ke khensini namuntlha hi ri kona eka YouTube. Doc, a byi byongotanyana hi hlangana ka vhiki ri taka nkarhi lowu fanaka vhele mi hlayiseka hi khongerisana minkarhi hinkwayo na n'wina hi ndlela leyo. A khensa swinene ngopfu doc. No, inkomu Brian, for lava va nga ta va va nga swi tlela until Power FM yi fika kwihi na kwihi, but Power FM 11:15 we'll be talking about ectopic pregnancy. A mi tleli musa. No, a mi tleli, a mi tleli, a mi tleli. Fana na wena. Dokodela Komstad. All right, so. Kalibaba, sweswo vhele. Hambi sweswo dokodela. Ina, wa vona se ku se ximunhu xin'wana la loko va fambile khensa swinene ngopfu va tiva na Khensile Thembile Mbiza u khensile u hlamulekile na yena khensile khensa na Asolo Mzamani Hlungwani a khensa swinene ngopfu na n'wina hinkwenu mi nga vutisa swivutiso na n'wina hinkwenu mi nga vutisangiki n'wina hinkwenu vhele mi hi byelaka mhaka swa ku ri hakunene mi le ku dyondzeni. Dzuneko Mama Faith a khensa swinene ngopfu sisters kasi ke n'wana kambe vhele Glenrick Ngwenya a khensa Melrick a khensa swinene ngopfu na n'wina hinkwenu vhele nga mihlangi mavito ya n'wina Isaac na Dzundzi a khensini na n'wina mi nga hlamula ka swivutiso kasi ke n'wana kambe Risimati Adam Hlungwani ri muito obrigado kasi ke hi ndlela leyiwani mi nga ni ya wisa katsongonyana vhele hi hlangana awara 5 ka radio mundzuku ni ku peace, love and happiness. Plus n'wana fanele swi hetisa leni ka computer leyi n'wanyana before ni tlela. Mi nga ni famba leri yi nge hi famba hi ndlela leyi. Afrika-Dzonga, peace, love and happiness. Bye bye. Bacterial vaginosis, it doesn't, as I said, it's not related to sexual intercourse. She can continue akuma the probiotics, avoid the detergents, look, and all of that, allow everything else to breathe. And then when it becomes unbearable, you can go and consult kuna a treatment that you can be given. Now, if you are not sexually active or if you are still a virgin, you will be given tablets to drink. You are not going to be given a cream to put in the vagina because we don't want to damage the hymen. Va nga ta xotisa homu loko va ta ku lovoleni.